Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini sambungan daripada video yang hari itu, yaitu tentang Preve yang kompresor dia tidak jalan. So sebelum kita membahas lebih lanjut tentang apakah dia punya sambungan daripada cerita hari itu, betulkah masalah relay baru kompresor jalan. Okey, sebelum saya membahas tentang kompresor ni, macam mana kompresor itu hidup, okey, saya kena sentuh sedikit tentang bagaimanakah sistem relay itu sendiri. Saya ambil itu relay dulu sekejap, relay yang kita telah ganti. Okey. Okey. Okey, ini dia punya relay yang kita telah ganti. Yang hari itu relay kompresor. Dia duduk dekat dalam sini. Hari itu kita dah kongsi part 1. Relay dia, antara relay semua dia yang paling kecil. Ini relay kecil, dia lagi kecil. Lagi kecil. Ini relay kompresor dia. So saya nak jelaskan di sini. Video sebelum ni kita ada terangkan apakah kaki-kaki yang ini semua. So kalau saya buat macam ni, nampak terang kah? Terangkan ni kaki dia. Ini relay kompresor. So kita kena faham bahawa kompresor dia mempunyai 5 kaki. Ada 4 kaki pun boleh. Relay pun ada yang 3 kaki, ada yang 4 kaki, ada yang 5 kaki. Macam ni ada. Ni tengok 4 kaki. Anda kira lah apa saiznya, tapi fungsinya sama dan ampere-nya bergantung kepada jenis itu relay lah. Biasanya orang pakai ampere dia dalam 40 ampere ataupun 35 ampere. Ampere ni maksudnya daya rintangan. Makin kecil ampere, makin senanglah dia putus. Okey, so sekarang berbalik kepada relay kompresor yang kita telah ganti, yang terletak di dalam ni. So relay ni saya terangkan dulu setelah kita ganti. Okey, setelah kita ganti relaynya, dan cara penggantian ini kita telah jelaskan detail di part 2 ke part berapa tu. Kita ada tulis itu di part lain tentang bagaimana kita soldering, cara kita buka, cara kita menguji relay ini okey ataupun tidak. Okey. Okey, kita kena faham. Okey, saya jelaskan satu kali lagi. Okey, relay ini nampak jelaskah situ? Okey, relay yang besar kakinya, nampak ni besar, nampak besar. Ini 87. Ini 87. 87 mana ini pergi kompresor. Okey, ini pergi kompresor. Yang ini 30 daripada fuse. Fuse dia dekat mana untuk kompresor ni? Dia kalau tidak silap saya ini 15 ampere, ini fuse dia. Ya, ini fuse dia, ini 30. Maknanya on kunci tak on kunci dia sentiasa on. Jadi sebelum kita salahkan ini relay, relay ni kita dah buka. Saya ambil itu test lamp dulu. Okey. Kita pastikan relay fuse. Kita pastikan fuse itu okey. Jadi kita jelaskan di sini sekali lagi. Walaupun kita dah buat penggambaran detail, tapi kita jelaskan lagi sebab benda ini dah siap. Yang belum siapnya tu kita ada dalam video dia juga. So sekarang ni, okey, kaki dia ni, kaki dia macam ni. So saya ambil dari relay yang besar, senang faham kalau ada nombor. Okey, kita ambil contoh relay ni lah. Ini relay besar, walaupun dia saiznya besar tapi fungsinya sama. Okey, relay ni kalau kita tengok 87. Okey, tengok ada nombor kasih place dia kalau nak nampak. Kasih nampak ni. Ni nampak 87. 87 mana ini? Okey, ini 87 nampak clear 87. Dia ada 86 ini. Dia ada 85, dia ada 30. Okey, kita balik pada yang ini. Walaupun dia saiz dia kecil, boleh nampak okey, yang ini 87 ni, dua kaki ni 87. 1 2 ni 87. Ini kaki besar, ini 30, ini 30. 85, 86 yang ini daripada ECU, yang ini 85 daripada kunci. Bila kita on kunci baru bakaran. So 85 yang ini, 86 yang ini, 87 ini pergi kompresor, yang ini dari 30 ni daripada fuse. Fuse tu yang inilah 15 ampere. So sebelum kita salahkan ini relay kecil comel ni, ndak ada yang paling comel selain dia yang paling comel dalam box ni. Kita kena cek dulu fuse fuse kompresor ni. Tengok dia hidup hidup satu, dia kena hidup dua-dua. Ni hidup. Nampak? Cahaya nampak? Hidup kamera.
Okey. So, kalau sudah hidup juga tiada putus tapi kompresor still tidak mau jalan, barulah kita boleh salahkan ni relay. Relay ni dia duduk dalam dan kita dah buat penggambaran. So, yang paling penting kita kena faham dulu mana 185, 86 dan 87. Okey. Sekali lagi saya ulang supaya jelas 87 ini yang pergi kompresor. Ini pergi kompresor. Ini pergi kompresor. Ini 30, ini 30. Ini daripada fuse tadi itu yang dia tidak ikut kunci. On kunci dan on kunci dia tetap hidup. Ini 30. So ini 30. So yang ini 85, 86, ini 85, 86. Okey. So kita motor relay okey kah tidak okey? Saya gunakan dulu yang relay besar ni. Kita tengok, kita jepit 85. Kita dengar ada bunyi tak? Saya kasih dekat dengan mic. Dengar Okey. Alright, ini yang besar punya relay. So sekarang ini relay yang kecil. Saya ada satu stok lagi yang baru. Ini yang rosak, kita compare. Okey. Kita compare relay yang bagus. So ini relay yang bagus, kita sudah ada stok 3 biji, kita beli simpan. Takut ada lagi prebe nanti susah lagi mau cari ni relay. So ini yang bagus punya. Ini yang bagus, sebelah kiri saya yang bagus. So ini kita pasang balik. Yang penting kita mau bagi nombor, bahwa dalam kaki-kaki ini ada nombor. Okey. So sekarang ini kita tengok relay yang bagus dulu. Relay yang bagus, ini relay yang bagus. So kita tahu tadi kita dah terangkan kaki ini 30, 85, 86, 87. Okey. Sekarang kita jepit dia. Kita jepit, kita tengok. Okey. Ini kita jepit. Okey. Dengar? Dengar ada bunyi? Okey. So, untuk ujian kedua untuk memastikan sebab benda ini dia kecil, saya pakai continuity. Saya buat continuity. Okey. Saya pakai ini dulu. Buat continuity. Kita buat begini supaya dia tidak jatuh, sebab kita comel sangat nih. So kita jepit dulu dia nih. Jepit agak-agak supaya dia berat. Okey. Alright. Lepas tu kita tahu yang baru dengan yang lama. Kita ambil continuity. Okey. Kalau dia pergi kosong, ini continuity kita bawa pergi ohm. Ohm dia kita bawa pusing pergi ohm. Ni ohm. Nampak jelas ohm. Kita pusing dia pergi ohm. Nih. Sampai dia keluar. Kalau dia bersambung itu relay, dia akan keluar bunyi tip. Ataupun kosong-kosong. Begitu. Tuh. Kosong-kosong. Ya, kalau dia tidak bersambung dia jadi kosong L. Kalau saya sambung kosong-kosong. Jadi maknanya kalau kita motor relay itu okey. Sekarang ini kita kekurangan orang, so kita Daus, coba dulu, Daus, tolong dulu. Okey, sekarang ini kita try dia hidup ke tidak. Kita try yang ini. Mana buzzer dia? Okey, sekarang ni Daus kau kasih sentuh tu. Okey, sekarang saya kasih sentuh. Saya kasih ini negatif 86. 86. Okey. Ini 858 terbalik pun tidak apa, yang penting ada positif negatif. Kita tengok relay yang ini yang okey, ini yang tak okey. So kita akan uji. Okey, sekarang touching yang ini. Okey. Dengar tu bunyi? Sekejap, ini screen saya bawa sini. Okey, saya sentuh. Ini 87 pi kompresor, ini 30. Ini 30 merah. Dengar bunyi? Okey, maknanya relay ini okey. Coba kita cek relay yang sebelah ni. Relay yang sebelah ni kita cek dulu. Ini satu yang okey, yang ini relay yang tak okey. Relay yang tak okey, kita tengok. Kita jepit dia. Alright, ini 85 negatif. Negatif ni, so dia akan bagi positif. Sini, saya ni test pen boleh bagi positif ataupun negatif bergantung kepada tekanan di sini. So kita bagi, bila ada positif negatif barulah dia bersambung. Okey. Sekarang ini kita buat continuity yang rosak. Okey, coba touching. Bunyi pun tiada. Tiada bunyi. Tiada bunyi ya. Sepatutnya kalau dia okey dia akan sambung macam ni. Macam tadi tu. Kalau ini bersambung 87 dan 30 bersambung dia akan menghasilkan bunyi. Tapi sekarang tak bunyi.
Mananya ini relay kok rosak lah. So itu saja perkongsian lah untuk bagaimana kita tahu relay itu. Takut nanti kita sudah pasang dalam dan yang kita kongsi betul ke tidak setelah kita pasang relay yang oke, kompresor akan jalan. Jadi sekarang kita akan uji dia. Sebelum kita start engine, kita kena tahu dulu kenapa relay ini sangat penting ya, dan apa fungsi relay. Silau silau. So sekarang relay ini fungsinya adalah menyambung dan memutuskan arus serta menstabilkan. Dia bukan menguatkan, menstabilkan. Dia masuk 12 volt, dia kena keluar 12 volt. Contoh macam itulah. Dia tak boleh masuk 12 volt, diturun pergi 8. Itu namanya, itu bukan sudah namanya relay, tapi mungkin lebih kepada resisten ataupun resistor. Resistor ini menghalang arus supaya apa yang masuk tidak sama dengan yang keluar. Itu resistor. Kalau relay dia menyambung dan memutus serta menstabilkan. Sebab bila makin jauh tu wire, dia makin banyak halangan, makin berkurang arus tu akan masuk. So makanya perlukan relay. So relay ni kita dah sambung dalam relay dalam preway ni kita sudah soldering di dalam papan dia. So kita tengok betulkah tidak kompresor hidup. Okey, kita akan start dan kita ada meter. Berapa minit sudah? 11. Okey, sekarang kita akan tengok hidupkah tidak kompresor tu. Okey, kita akan start. Kita tengok button di sini dalam dulu. Oke, sekarang kita on aircon AC. Ini kita tekan udara dalam. Ini kita start. Sekarang udara 30, belum hidup aircon. Sekarang hidup aircon sudah. So kita tengok hidup dia hidup. So kita kasih tinggi sikit. Oke. So kita tengok di depan hidupkah tidak. Kompresor. Oke, kompresor hidup Oke, satu orang fokus sana. Kompresor hidup ke tidak? Oke, saya on off di dalam. Dia jalan ke tidak? Oke, saya off Tengok kompresor jalan sekarang Oke, saya off Off. Jalan kompresor. On. Komen, jalan Oke. So kalau saya off. On. Off. On. So kita mananya kompresor dapat beroperasi dengan bagus. Oke. So itu saja perkongsian, cuma untuk ditengok meter sini. Coba pergi satu orang tengok ini kompresor dia. So sekarang kompresor dia mendekati kompresor dia 40 baru hidup. So guys, coba on off switchnya saya tengok. Off. On. Oke, bagus. Kompresor dia bolehlah dikatakan bagus, cuma mungkin mau diservis sedikit. Oke, saya sekali lagi tengok sini. Off. On. Oke, tengok puli yang paling luar Sekejap saya ambil spana mungkin ada yang tak jelas Oke, saya bagi nampak mungkin dia atau perbezaan kompresor hidup dengan tak hidup mungkin ada yang tak jelas. So saya coba tunjuklah. Ini kompresor dia jalan ya. Oke, off. Tengok puli luar. On. Oke, mananya kompresor berjalan dengan normal. So itu sajalah Pak. Saya rasa kameramen. Ya. Oke, sekarang kita tutup dan kita biarkan dia berapa menit. So itu saja perkongsian saya rasa perkongsian pada hari ini, cuma tambahan kepada preway
Cuma agak rumit lah sebab relaynya dia tanam. Saya tidak tahulah kenapa engineer tu dia tanam relaynya tu, dia tak buat macam relay biasa. Mungkin tidak tahu apa alasan dia. Relay ni pandai rosak. Sepatutnya dia kena buatlah relay yang ada soket punya, bukan yang di soldering. Jadi kita mengharapkan supaya customer ni dapatlah juga apa istilahnya, dapat merasa ekon lah. So, selama ini dia bawa tak ada ekon, kita pun tiada tambah gas lah. Tapi setelah kita masuk meternya mencecah bawah 1.5, kita minta kebenaran dengan owner untuk kita tambahkan. Saya normal 1.5 hingga 1.8 begitu, 200 maksimum 200. So kita tambah gas sedikit untuk mengekalkan kesejukan dia. So sekarang ni keadaan ekon dia, kompresor macam okey juga. Jadi alhamdulillah, kita berkongsi hari ini bukan mau cerita macam mana sejuknya itu ekon, tapi macam kita mau cerita macam mana kompresor itu boleh hidup dan macam mana nak buka relay yang comel kecil tadi itu. So kalau kita bawa pergi Proton ataupun di mana-mana, biasa diorang akan tukar satu biji, satu papan. Dia akan tukar yang ini ya. Dia tidak ganti relay, dia akan ganti satu ketul nih. Satu ketul ni dia ganti. Dia tidak akan ganti ini satu biji nih. Dia tidak ganti yang comel ni, Panasonic nih. Dia tidak ganti yang ini. Dia ganti satu fuse box nih. Jadi ikutlah sekali relaynya dalam lebih kurang 800. Jadi alhamdulillah, dengan adanya perkongsian ini mungkin boleh sedikit sebanyak menjimatkan duit customer. Dan mudah-mudahan dengan adanya perkongsian ini juga boleh memberi sedikit info kepada pengguna-pengguna di luar yang menggunakan Preve ataupun yang sewaktu dengannya, sama ada Preve CFPK, Preve yang menggunakan turbo ataupun tidak. Dia punya kompresor relay dia ada tanam di dalam. So insyaallah kalau sekiranya benda ini ada manfaatnya, bolehlah subscribe, like ataupun share. Dan boleh komen, mungkin juga anda pengguna Preve ataupun mungkin anda pernah menghadapi masalah kompresor yang rosak, scan tiada fault code, ECU kata okey, PCB cakap request on, semua okey di dalam, tapi kenapa still kompresor tidak jalan, sedangkan relay 15 ampere ni tidak putus. Sini coba tengok sini, relay kompresor ni tidak putus, tapi kenapa kompresor still tidak mau jalan? Lepas tu kita cari-cari relay di sini, tidak ada relaynya. Cari dalam relay, tidak ada. Relaynya ada di dalam nih. Dia tertanam di kecil di dalam papan nih. Kena buka step by step, dan kita telah ada tutorial dia untuk kita cara-cara kita buka. So, itu sahaja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah, sekiranya video ini ada manfaatnya, tolong-tolonglah subscribe ataupun share. Mana tahu ada orang lain yang menghadapi masalah yang sama, terpaksa ganti satu box 800, sedangkan benda ini kita boleh jimatkan insyaallah dengan mengganti relay saja, tapi mengambil masa yang lama juga lah. Pernah sabar sebab stoknya ni, relay yang comel ni jarang kita jumpa. Kadang-kadang relay yang besar begini banyak lah, tapi yang comel-comel ni jarang orang simpan stok. Jadi insyaallah itu saja perkongsian pada hari ini. Sekiranya ada manfaatnya, ya boleh komen-komen lah juga. Pada yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak. Kepada yang belum tu dan rasa-rasa ada manfaatnya ini video, subscribe lah ataupun share lah. Mana tahu ada keluarga kita, sahabat sandai kita yang menghadapi masalah kompresor tidak jalan, walaupun fuse tidak putus, PCB okey, hantar request dan ECU pun cakap okey, dah hantar signal pergi kaki 86, sebab ECU 86 akan hantar signal setelah mendapat permintaan daripada PCB. So kita scan semua okey, tapi still kompresor tidak jalan, maka salahkanlah relay yang comel kecil ni. So kita kena soldering, cabut. Okey, itu saja perkongsian. InsyaAllah kita jumpa lagi di video seterusnya. Assalamualaikum, thank you.